Lasta parto de nia voyaggio in Europa, la occidenta in landoi che troveggias granda quanto de gazetoi. La Itala Esperanto Federazio eldonas la dulingvan organon l'Esperanto, che mixas culturoin de Italio cae de Esperantuio tra intervjuoi, articoloi cae fragmentoi de beletrai vercoi. Sia flanque, la Hispana Esperanto Federazio presentas en sia bulteno boletin diversain aspectoin de la Esperanto historio cae de la tuta mondo. Exemple, amas comuniciloin cae Zamenhof Esperanto objectoin. En Germanio, Esperanto actuel ofte amplexe disconigas informoin el la reta mondo cae fragmentoin de gazetoi ciui parolis pri Esperanto, entute per structurata enhavo. Esperanto Nederland eldonas Fenixon, cies membroi estas bonvenai senti fotoin. Articoloi dulingvai estas regulai, cae estas presentitai recenzoi de libroi cae gazetoi ricevitai inter du numeroi. La Esperanto Asocio de Scotlando disvastigas la periodajon Esperanto en Scotlando, ene de kiu estas articoloi pri famaj homoj kaj fine de ĝi tradukaj defioj el kaj al la angla. En Britio vi povas legi la Bretan Esperantiston de la Esperanto Asocio de Britio. La revuo celas britojn kaj raportas ĉefe pri partopreno de aktivuloj en eventoj kaj agadoj kaj enhavas kelkfoje intervjuojn. Fine, Esperanto France proponas en Le Monde de l'Esperanto ampleksan raporton en ĉiu numero kaj vojaĝnotojn por prezenti la ŝlosilan efikecon de Esperanto en la mondo. Gis nun, mi presentis al vi gazetoin cun geografia specifezzo. En la sekvaj du videoi, mi ordigos la presentotain gazetoin lao alia criterio. Gis tiam, bonan legadon! En la mondo.